goríbolla, ede guruf mazé tuli de bái. Cúkuriya, onora hono ede gorí de no. Añára lidarore sári dibolla hotá iín pablike hoódde bái. Eháddo lekáleki goríyore hoódde, ine hoódde, ziín gom maincór fuain asé, ine hoódde, Yurop kantrir mazé zetará Yurop mazé giyégoi, ítara Abu Ammar Amir sábore sári dibolla iín hotá ibá hoibó né? Aziya mura mani cóorottú zaiyóre, AC rumottú zaiyóre, mura bútore góliyóre, zugóre fugóre hábaiyóre, 8 bosór foijjonto mehénnot goijjé de, hé Amir sábor hotá ítara kiyólla hoibó? Ítarar foget, ítara di feçái baade ítarar foget ki óigiyoi? Ítarar bát mori giyói. Íba uçíyore maramari diyóre ítarar bát beci mori giyói. Noóile ítara háikka goríyore añára eén gorí, oón gorí buli hó, hái faitto de roni óde óde. Tarár hotá motabe no sole de tolla Amir sábore tará beggúne zedún Yurop mazé asé, í Mog bagi loi miliyóre baade lidar, Ruáinga lidar ziín asé ine mani óde óde Amir sábore Abu Ammarore dóra diyé de. Cékul Hadis Mustagoror, Moulana Mustagorore dóra diyé de. Ítara miliyóre beggúnore, beggúne mili. Ar usu óite, Israil feroinna duwa asé, híin óite beggúne miliyóre dóra diyé de. Buzí faijjó né bái? Tóile etolla hoó de, ehóno ze hotágan cúru goijjé, ehón Yurop mazé duwa tinna, tinna sairgúa lidare cúru goijjé, yar agottú añí Yurop mazé hoói dilam. Añáre Bangladecóttu ziín Farasún baf uggúa hodún maincé hotá hoó, e loiyóre añí zuhazuk gorí, foicá hóssa goríyore taráre fogot hóssa di, zene zekunot tiañ foicá mage, kunot ma tiañ foicá di, tarár loi zuhazuk táki di. Tóile e maincé ki hoiyé? Hóde fiti no hóde, Mogore manúic dito sar, ítara politics, ítara íba betala, ítara bazikol, ítara Ruáingare ki no dibo, mani Ruáingar azadi no sa, mori giyói di, mori giyói aró, ítara hóde hók loibolla no sa, ítara lastottú barabari uddá di. RSO-r fuainde aippar loiyóre barabari di, RSO-r commander ókkol loiyóre barabari diyé de, tará barbar hoódde ki, añárattú Mog loiyóre mili, Bormar government ore loiyóre, Mog loi de tará muhálef gorér de, tará Mog loiyóre ze tará maramari gorér, ítarar loiyóre añárattú tíya foribó montu. Ítarar loi maramari di Mogore cáçai, añárar dec, añárar Mog loi miliyóre añárar gañ añárattú alok gorá foribó. Tóile ítara aijjó lidar ókkole hotá yían hoói aiyé. Buzí faijjó né bái? Mogor edde RSO plan óilde, mani Bormar military re cáçaiyóre, tará dec, mani tará Yurop mazé táibo, tarár gín tará besiyóre, mani koum añárar gín besiyóre táibo. Tóile ítarar RSO plan aijjó uddá íba. Mog loiyóre, Ruáingar ziín zená gura asé, ín loi beli, óde óde ítarare mani ARSA re maron. Mari dóriyóre ítara nelai di faren, ítara zindigi bór ítarare Mogor tole, ar Ruáingare Mogor tole don. Tóile hotá yían ni arekka ba. Baade ítara Mog loiyóre aijja RSO-r fuainde nize hoódde, Mogore, añárar koumore Moge maredde. Tuáñra ín aijjó ki hoór hoilé, hóde tuáñra no buzíba hóde, tuáñra gura maincé no buzíba. Añárattú Mog loi zodi no mili dite gile añárar ki no fai? Hóde añárar nationality yían añárar no fai. Mog loi miliyóre añárattú military lora foribó, zetará muhálef goré ítarare mara foribó, dóra foribó. Manúic moribó de sainó faijjó de ítara hoito sar de. Dui ekzon aijjó. Tóile há buzó goi, Ruáinga bidecót asé de, ine hono ere zaibolla kucíc no gorér. Malaysiat asé de, ine ki hoitam ere bái? Cúkuriya. Tó bái, ain añárar koume aijjó Ruáingare besibolla kucíc gorér de. Ziín mani Abul Hasimor video mazé só, yar agottú añára, yar agottú, yar ek sápta, dui sápta agottú hotá hoilam, añára guruf mazé, añára guruf ot hoi dilam. Tóile RSO-r maincór loiyóre foicá gorí hóssa gorí añára zuhazuk táki de hodún manúic asé, ere decót táki. Nam dóri hoi no fari de, tará loi zaiyóre kuno gorai dibo RSO. Tóile etolla hoóidde fuain ine hoito sar de, aijjó ítara ham goríbolla kucíc no gorér. Ítara angur uddá dimma moidde tará zetará asé, Yurop mazé ziín Israil duwa asé, feruwan bura Hanuman. Tóile ítara beggúne ham uba gorédde aijjó, Mog loi milto sar de barbar. Ar ekkán to Mog loi miliyóre ítara hoódde añára Mog loi mili ham gorí. Tuáñra Bormar military re cáça foredde, añárattú Mog loi miliyóre. Yían olla buliyóre aijjó de ítara no buzé, tuáñra ene hár ekkán to tuáñra beggúne mana gorí do. Ekena uccíre mana gorí do, RSO-r fúañti no zaibólla. Tóile kiyólla hoilé RSO-r fúañti no zaibólla mana gora foredde, ítara aijjó hókkol hámoror, sóiyi hámoror ítara aijjó no sar. Ítara aijjó ya odine interview diyé de ki hoiyé, hóde añára Mog loiyóre mukabela goijjí, Moge añárar hotá motá no fele. Ya ki nele só ya. Ítara untú interview de de. Hoddin baade fúniba, Mog loiyóre ódor fiti no, manúic hoddún Mogore di di. Luksán goríbo de, Ruáinga hoddún luksán óibo de, tuáñra fúniba bái. Tóile ítarar hotá óilde, ARSOr hotá óilde, mane Mog loi milon, aijjó Mog loi miliyóre Bandorbonor mazé zibá mocora goijjé, zibá Bandorbonor mazé mocora goijjé, yar agettú íba mot asé, ítara alosona goijjé Mog loiyóre. ARSO alosona goijjé de, ítara mane, ítara zaga ítara lo. Buzí faijjó né? Yá yó hoiyé de no fúno né, tuñí nai hoilé hotá yián. Mane ARSO ye hoilé añára loi ítara zogazog gorér, añára hámica zogazog así. Añára ítara loi din no di, hoilé. Tóile etolla hoilé ekka tará aijjó kucíc asé, ítara óde óde ARSA re maribó de bái. Assalamu alaikum.